Yakarwi thangsinai hai di nwng ano. Aswk bai nini hamjakma paikha. Pogwi thangbaikha nwng o kokrok je nwng samani. Lemni bagwi hamjago hinwi. Aswk swrapsa jorani bagwi khe tangwi hamjak nwng ano. Time pass khainani bagwi da. O tabuk khe alka borok mankha ta. Aboni yakar thangsinai. Thangdi akon, hamjaya borokno kunu jabardast khaina rwk maya. Belai kheno nono hambai ma rio, tamni hinkhe ano logi rimani bagwi swrapsa phano. Ano hamjakmani bagwi. Ang bai jora riwi kok samani bagwi. Tei aboni slai phano kotor kok hambai. Belai belai kheno ani bwkha bai thwngmani bagwi. Ano time pass khaimani bagwi. Tei ano saichung yakar kwlangmani bagwi. Tei thaisa thaini kok khwnadi. Nwng ano khlaima hai kheno kebono ta khlaidi. Nwng hamma glak ulo. Abo ang nini kahamni bagwino sao. Phiyaba ang le nono kubui bwkha baino hamjago. Kubui kokno sao, ang nono hamjakma hai nono aswk khe hamjaknai madi mano naidi. Phiyaba mankha hinkhe o borokno kubui bwkha baino hamjakdi. Ano khlaima hai ta khlaidi aswkno kok. Thang mankha nwng nini bagwi dogolam khulukjak. Tei ano ulo o phil phano ta naisik sidi. Abo hai chaya samung ta khlaidi. Amswkno kok. Goodbye.